Bienvenidos a Cuento Kids. Había una vez un elefante solo, con su familia estaba, pero el elefante ya no había agua y él se quedó sin agua y después no mire y su familia se murió y no podía con él, pero los niños, los animalitos se juntaron como una familia y después ellos fueron felices, pero en una vez llovió y un río se llenó de agua y ellos tomaron agua sin su familia. Ellos estaban despidiéndose de su familia. En las áridas y vastas tierras de la sabana, la vida de Topsy, un elefante joven y de corazón noble, giraba en torno a un gran lago que era el corazón de su mundo. Era un lugar vibrante y lleno de vida, donde las familias de elefantes se refrescaban bajo el sol, los crías chapoteaban en el agua con alegría y los adultos compartían historias al atardecer. Para Topsy, el lago no era solo un pozo de agua, era el lugar de la risa de su hermanito, el refugio de su madre del calor y el punto de encuentro de su manada. Pero un largo silencio se apoderó de la tierra, un silencio sin lluvia. Lo que al principio fue una ausencia de unas pocas semanas, se convirtió en una sequía implacable y sin fin. El sol, sin piedad, quemaba la tierra día tras día. Topsy observaba con el corazón encogido cómo la superficie del lago se encogía lentamente, revelando el barro reseco que se volvía cada vez más duro y agrietado. Las plantas que bordeaban la orilla se marchitaron, los árboles perdieron sus hojas y el aire se llenó de un polvo seco que picaba en la trompa. El hogar de Topsy, antes un oasis de frescura, se había convertido en una cicatriz en el suelo, una cuenca agrietada que recordaba lo que una vez fue. La tristeza se apoderó de la familia. La madre de Topsy, con sus grandes ojos llenos de preocupación, intentaba animar a su hermanito que lloraba de sed. El padre, con la sabiduría de los años, sabía que no podían quedarse. La manada se reunió para tomar la decisión más difícil. Se separarían para buscar agua en diferentes direcciones, esperando que la suerte les sonriera y pudieran reencontrarse en algún lugar lejano. La despedida fue dolorosa. Con un último abrazo de trompas, Topsy vio a su familia alejarse hacia el horizonte polvoriento, cada uno siguiendo un camino distinto. La promesa era que, al encontrar agua, se reunirían. Pero mientras Topsy caminaba solo, el peso de la soledad se hizo pesado en sus hombros. La tierra agrietada bajo sus patas era un recordatorio constante de lo que había perdido. Sin embargo, en medio del miedo y la tristeza, una pequeña llama de esperanza se encendió en su corazón. La esperanza de encontrar agua, la esperanza de reunirse con su familia y la esperanza de que, en ese vasto y seco mundo, la bondad aún existía. El camino de Topsy comenzaba, un viaje de soledad, valentía y la búsqueda de algo más que solo agua. Topsy caminaba sola por la sabana. El polvo seco se levantaba con cada uno de sus pasos, cubriendo su piel de un gris ceniza. La soledad era una carga pesada, y la imagen de su familia desapareciendo en el horizonte volvía a su mente una y otra vez. El calor del sol era implacable, y la tierra agrietada bajo sus patas parecía burlarse de su sed. Topsy se sintió tentada a rendirse, a dejar de buscar, pero de repente un sonido rompió el silencio. No era el lamento del viento, sino un chillido agudo y desesperado. Venía de un árbol de acacia tan seco como el paisaje que lo rodeaba. Topsy se acercó y vio a Quito, una ágil mona vervet, aferrada a una rama delgada, intentando alcanzar las últimas hojas verdes. La rama crujía y se balanceaba peligrosamente. Con un instinto de ayuda que superaba su propia desesperación, Topsy se estiró y con cuidado sujetó la rama con su trompa.
La sostuvo con firmeza para que Quito pudiera alcanzar las hojas sin peligro de caer. La mona, sorprendida por la gentileza de la enorme elefanta, se rió de alegría. «Gracias, grandulona», chilló Quito. «Pensé que tendría que saltar y mis saltos no son muy buenos con el estómago vacío». Por primera vez en días, Topsy escuchó una risa. Quito, a pesar de su hambre, tenía un espíritu alegre y optimista que era tan refrescante como la sombra de una nube. Quito le contó a Topsy que también se había separado de su familia. En ese momento, Topsy se dio cuenta de que no estaba tan sola. La amistad, una pequeña y brillante flor en el desierto, acababa de florecer. Topsy y Quito continuaron su camino bajo el sol abrasador. Quito, sentada sobre la cabeza de Topsy, usaba sus ojos agudos para escanear el horizonte. La soledad se había desvanecido, reemplazada por la alegre charla de la mona. El paisaje, sin embargo, seguía siendo un desierto de polvo y roca. De repente, Quito señaló una pequeña sombra bajo un arbusto. «¡Mira, Topsy!», gritó. «¡Un caparazón!». Topsy se acercó con cautela. Era Zola, una tortuga leopardo, inmóvil y con su caparazón agrietado por la implacable sequía. Zola, al borde del agotamiento, apenas podía mover su cabeza, pero sus ojos, profundos y tranquilos, irradiaban una sabiduría que parecía venir de un tiempo sin sed. El corazón de Topsy se llenó de compasión. Miró a Quito, quien le devolvió la mirada con la misma determinación. No podían dejarla atrás. Zola, con una voz ronca y lenta, les dijo que conocía un lugar en el que el agua, aunque escasa, se había quedado en un pozo subterráneo. Topsy, Quito y Zola unieron fuerzas. Su nueva familia estaba creciendo, unida por la esperanza de un futuro mejor. El viaje de Topsy, Quito y Zola los llevó a un territorio más árido y desolado. La tierra craquelada se extendía hasta el horizonte, y el silencio era tan profundo que el sonido de sus propios pasos parecía un eco lejano. En medio de esa quietud, encontraron a Imani, una pequeña suricata que con sus ojos alerta miraba a su alrededor con una valentía que contrastaba con su pequeño tamaño. Imani también había perdido a su familia en la sequía. Sin necesidad de palabras, se unió a ellos. Ahora eran 4, un improbable pero unido grupo, un elefante, una mona, una tortuga y una suricata, unidos por la esperanza. El cielo, que durante meses había sido un azul implacable, comenzó a oscurecerse. Grandes nubes grises, como montañas flotantes, se formaron en el horizonte. Una pequeña gota, luego otra, cayó sobre la trompa de Topsy. Pronto, el cielo se abrió y una lluvia torrencial, una bendición que creían perdida, cayó sobre la tierra sedienta. Corrieron y rieron, sintiendo la alegría del agua en sus rostros. La lluvia fue fuerte y duradera. El agua llenó los cauces secos, y en un valle que antes era solo polvo, se formó un lago brillante. Topsy y sus amigos llegaron a la orilla. Bebieron hasta saciar su sed, con el corazón lleno de gratitud y un amor inmenso. Topsy no había encontrado a su familia original, pero había descubierto que la familia no se define por la sangre, sino por los lazos de amistad, amor y esperanza que se crean en el camino. En la orilla de su nuevo lago, su viaje había terminado. Habían encontrado un hogar y un nuevo comienzo, juntos. Una estrella fugaz ha llegado al final. No olvides darle like y suscribirte.